Opo! Kunin yung band nila! Pasok! Kunin yung band! Tatlo! Meron pa dito dalawa sa harap. Sige, cover ako dito, Kunin mo band! Yung isa pa! Duko ka lang! Atras! Atras kayong dalawa! Atras tayo! Spondylan! Maganda kayo, sige. Nakasilip pa. Nakalak dito. Hello. Oh, hit! Hit! Nice one! 1, 2, 3, 4, 5. Kunin ban! Wait lang! 1, 2, 3, 4, 5. Kunin mo yung band doon. Wait lang. 1, 2, 3, 4, 5. Hit! Enzo! Mapitas ko itong dalawa. 2, 3, 4, 5. Oo nga. Hit ka na? Okay. Hit! Boy. Salig yun ah. Okay. Hit na. Okay na. 1, 2, 3, 4, 5. Opo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Opo. 1, 2, 3, 4, 5. Hit. Why? Wait.
naka-pink. Ah. Headshot na oh. Okay, sorry. Dito po ang banda oh. Keep coming out. Palapatin mo na. Okay. Ay, akala ko hit na yun oh. Hit ka na. Hit. Nice shot. Gotcha, guys. Hit. Ay, sorry. Hit na. Lance, kaya mo yan. Hit. Dami doon. Wala, clear. Ayun lang, dito. Oh, hit ka na. Okay. Okay. Pasok. Yung babae pa yung naiiwan mo. So, di ko alam kung babariling ko, maawa ako eh.